Saluton! Do mi faras alian filmon por ĉi tiu ludo por ĉar mi ankoraŭ ne montris kelkajn aferojn. Ekzemple oni povas respekti antaŭajn ludojn kaj mi konservis la ludon kiun mi ludis lastfoje kaj mi scias ke respekti estas iom stranga vorto por uzi ĉi tie, sed mi pensis ke ne estis problemo ĉar tio fakte estas la etimologio de la alia respekto do jen kion mi ludis lastfoje. Mi ne remontos, sed mi nur volis montri ke eblas kaj mi povas fari spekti ĝin diversmaniere. Do tio bonas kaj ups, fakte tio estis la plej grava, mi supozas. Estas oni povas fari modifaĵojn kaj tiel plu, sed mi volis ludi iomete pli da la plur... Hej, ĉu mi estas ie ĉi tie? Oh, sekvanta paĝo. Okay, jes, mi devas esti tre malalte. En mi konas multajn nomojn ĉi tie, ĉar mi jam spektis multajn videojn de ĉi tiu ludo. Kaj la plej konataj ludantoj estas en ĉi tiu listo. Kompreneble? Nu, mi estas tro malalte, do mi ne trovu min. Sed denove iom time mi ludos novan ludon. Mi esperas ke mi rapide trovos iun, se ne mi redaktos la filmon iomete. Ju pli longe oni serĉas, des pli for la forteco de la kontraŭulo kiun la ludo trovas por vi povas esti de via propra forto kapablo je la ludo. Do mi esperas ke oni ne devos atendi tro longe, por ĉar mi povas devi batali contra tre forta malamico. Yes, kai mi memoras nun che last foia mi forgesis diri che normale la mapoi sur kiui oni ludas estas hazardai. Ah yes, mi trovis iun. Estas hazardai, do estas kelkai manieroi por certigi che la... mi hazardigu denove. Fe, denove malbona aro de tropoi. Certigi che la mapoi ne estu tro maljustai, mi diru. Estas iam da atendo je la komenco. Sed krom tio, ili estas hazardai. Kaj tio estas... tio signifas ke ne ĉiam la mapoj estas tute egalaj por ambaŭ aŭ ĉiuj ludantoj, sed laŭ mi tio ne estas tro granda problemo kaj estas indas fari la mapojn tiel, ĉar tio igas ke la ludantoj devas multe pli zorgi pri la strategio kaj oni devas improvizi iomete, kaj tio estas ege interesa laŭ mi. Do nu, mi kontrolu ĉu la malamiko faras farmojn kaj ne tuj trupojn. Ŝajne jes, ĝi faras farmojn, konstruas farmojn, do mi povas ankaŭ fari tion kaj iri tuj al farmoj. Do la esploro de la malamiko estas tre grava en ĉi tiu ludo. Oni devas ĉiam kontroli kion faras la malamiko, kiajn trupojn ĝi konstruas, ĉu ĝi provas tuj fari trupojn aŭ provas atingi pli da bazoj, pretendi muelejojn ĉi tiel.
mi ne havas bonan komencan armeon. Kaj mi vidis, ke la malamiko jam konstruis farmon. A bedaŭre rindas, ke estas iom da atenda tempo inter mi kaj la malamiko. Do mi denove ne havas normalan unuarangan trupo tipon. Mi havas la kolombojn denove, kiuj resanigas, kiel mi diris lastfoje. Krom tio mi havas ĉi tiujn bufojn, kiuj eksplodas, detruas sin por eksplodi al la malamiko. Kaj tio estas fakte sufiĉe forta kontraŭ diversaj trupoj, sed ankaŭ signifas, ke mi nur povas iomete defendi ĝis mi mem perdas miajn trupojn. Do mi rapide provu konstrui kelkajn serpentojn, jen ĝi atakas. Eble? Eble ne, mi ne certas, sed ĝi jen iras siaj trupoj. Eble ĝi provas zorgi, ke mi ne sukcesu fari tuj duarangajn trupojn. Do, mi provos defendi ĉi tiun duan mueleon. Do, kiel mi diris lastfoje, nepre diru al mi, se estas... Oh, ĝi faras multajn trupojn. Se estas eraroj en la Esperanto. Kompreneble. Mi povas defendi ĉi tiel, kaj provi iri al la triarangaj trupoj, ĉar mi havas du da tiuj. Ok. Do la serpentoj faras venenajn atakojn. Mi elspezu pli da nutro. Ups, ok. Kaj tiuj faras do damaĝo malpli rapide, ne tuj, sed post iom da tempo. Do oni povas facile bone uzi la serpentojn por... Ah, kameleonoj. Okay, do ne estas tre bona situacio ĉi tie. Mi pensas, ke mi devas... Ah, ne, mi povas ankoraŭ pagi miajn trupojn. Normale, se oni perdas grandan parton de sia armeo, oni devas vendi kelkajn kion mi diru? Kelkajn nestojn por povi pagi la trupojn mem. Eble mi provu... Ok, tio estis pli bone. Mi sendis la bufojn dum miaj serpentoj forkuris. Mi volas kelkajn kolombojn, mi pensas, por resanigi miajn serpentojn dum la bataloj. Inter la bataloj, ankaŭ dum la bataloj, sed plejparte inter la bataloj. Se mi povas detrui tiun mueleon, mi povas esti en bona situacio, sed ancora ne. Ok, mi pensas, ke mi mordis tiun kameleonon. Ok, mi perdis la muleon, sed eble se mi povas venki en la batalo mem, mi povas esti tamen en bona situacio. Se ancora la malamiko perdas la muleon, mi pensas, ke ĝi perdos ĝin kun tiom da veneno sur ĝi. Jes, bone. Nu mi povas provi mem preni la novan. Ok, kaj mi supozas, ke mi provu ataki iom pli. Kaj retiriĝi dum... por ke miaj kolomboj povu... Oh! Denove. Oh, mi povas ankoraŭ iomete movi la
La build-on. La ĉefulo de la malamiko ankaŭ ne moviĝis la lasta en kelkajn sekundojn, do eble tiam tute perdis la konekton. Espereble ne. Do mi pensas ke ĉi tio ne ofte okazas, sed mi ne certas, ĉar jen ĉi tiu ankoraŭ nur estas mia dua. Ok. Ludo en rete. Ah, tio estas bedaŭrinde. Bedaŭrinda. Nu, se la atendo tempo daŭras tro longe, kiel oni povas vidi en la supra maldekstra flanko de la angulo de la ekrano, la ludo haltas. Ok, mi volas retiri miajn serpentojn. Sed mi ne sukcesas dum la konekto estas fuŝa. Nu, mi pensas ke se mi havas la ŝancon, mi povos venki per ĉi tiuj serpentoj kaj eble konstrui triarangan neston, ĉar mi havas denove iom da nutraĵoj. Do la melo oni jam konas de la lasta video kiun mi montris, sed ĉi tiu estas la vulpo, kiu estas forpafisto, ĉaspafisto, mi ne scias. Do en tiu estas bona en aliaj situacioj. Ok, mi devas fakte fari pli da farmoj por ke mi ne malsatmortu. Do tio estas io kiu povas okazi se oni ne zorgas. Okay, nun ke mi faras farmojn, mi povas espereble fini la ludon, ĉar mi pensas ke la malamiko jam ne plu estas ĉi tie. Ah, tio estas iom malpli interesa ludo ĉi tio. Mi pensas ke mi eble estis venkinta, se mi ne certas, ĉar povas esti ke tio jam okazis pro tio ke la malamiko jam havis problemojn de sia konekto. Do nun nenio okazas. Nu, mi atendu la... Oh, jes. Jen. Ok. Mi atendu... kaj mi montru nur la finon de la ludo. Se ĝi restas ĉi tiel. Ok. Jen. Nu, tio estis mia dua venko, mi supozas, ke mi devas esti kontenta pri tio. Mem se mi estas malkontentulo. Laŭ la ludo. Mi povas ludi unu plian... ludon, mi supozas. Espereble tiu sukcesos iom pli bone. Povas esti kompreneble, ke mi trovas la saman malamikon denove, ĉar ankaŭ tiu ĵus finis ludon. Kaj bedaŭrinde la ludantaro ne estas tre tre granda, ĝi estas iom pli granda ol tio. Oh, jen Fritjof estas tiu kiu mi kontrabatalis, kaj tiu estas fakte la kvara en la hora rangolisto, kaj mi kompreneble estas la lasta, ĉar mi nur ludis du ludojn entute. sed mi pensas ke... Yes, oni povas iri al la tutmonda listo de la sezono kaj de nur la lasta horo. Kaj mi povas filtri ĝin, mi ne scias kion signifas tio. Oh, nur la amikoj, nur mi. Ok, sed tamen estas kelkaj aliaj, mi ne komprenas kiel tio estas nur mi, sed bone. Ok, mi atendu denove. En ĉi tiu listo mi konas Fleur de Lis. E Big Pimpintosh, sed ne Sour Cream and Onion, aŭ la aliajn. Big Pimpintosh fakte estas unu el la streamers de ĉi tiu ludo, kiun mi jam kelkfoje spektis. Bone, oh ne, mi ludas kontraŭ Erelu, kaj tiu estas verŝajne la plej forta
ludanto de ĉi tiu ludo, do mi tre forte malvenkos, speciale se mi hazardigas armeon kiam mi tiam faros ĝis nune. Sed do tio estas fakte tre malbona ideo, sed mi simple ŝatas la ideon ĉiam ludi kun hazarda armeo, do mi tamen faros ĝin. Kaj espereble Arilu ne tro forte detruos min. Sed mi certe ne venkos ĉi tiun. Sed ne gravas. Do denove mi ne havas unu el la plej normalaj tri unuarangaj trupotipoj. Sed precize la aliaj du. Do tio povas denove esti problema. Espereble la atendo tempo nun ne estos tri tiom malbone ol lastfoje. Jam estas iom da ĝi. Ok, do mi tuj provu trovi Erelu. Kie vi estas? Mi pensas ke ankaŭ Erelu preferas esti Hopper, do pardonon Erelu. Pro tio ke mi jam prenis ĝin. Ok, kion ĝi faras? Nenion fakte. Oh, tio estas malbona signo. Ĉu denove estas problemo per la kun la con la connector. Fair, tio estus problema. Mi ne scias ĉu Erelu estas en Eŭropo kiel mi. Fakte, mi faras tute nenion. Ĉu estas maniero paroli al la malamiko? Mi kredas ke ne, kaj fakte mi preferas tion, ĉar tiel oni ne povas diri malbonaĵojn al la malamiko. Eble Erelu simple volas doni al mi iam malgrandan ŝancon ne tuj perdi. Sed mi ne scias, tio ne ŝajnas bona ideo. Ne ŝajnas esti bona ideo. Do tio donas al mi ŝancon fari duarangan trupon tuj. Do la estas tri rangoj de la trupoj kaj estas krom tio estas defendaj strukturoj kiel ĉi tiu pikdrato aŭ plumdrato. Plumdrato estas la ŝerca nomo de tiu pikdrato. Do nu la defendaj strukturoj povas esti de ajna rango. Pikdrato estas de la unua. Ah, jene, Erelu estas. Do tamen mi malvenkos verŝajne. Eble mi povas... Mi ne scias. Eble mi povas fari ion kun mia pli frua komenco. Pro tio ke mi jam havas serpentojn. Jam. La ĉefulo jam eĉ mortis, sed tio ne estas tro granda problemo. Ĉu mi havas ŝancon kontraŭ Erelu nun? Mi ankoraŭ ne certas ĉu mi povas venki. Eĉ... Nu, mi ja faras multe da damaĝo nun. Sed mi ne scias ĉu estos sufiĉa. Eble mi povas tuj detrui la muelejon. Jes, fakte, okej, nu. La nura kialo ke mi venkis estis pro ke Erelu ne faris ion ajn dum la unuaj eble du minutoj aŭ tia. Tio ja signifas ke mi verŝajne gajnas pli da poentoj ol mi farus normale, sed nun kompreneble tio ĉar pro tio ke Erelu estas altranga ludanto. Sed kompreneble tio ne estas tre amuza maniero gajni poentojn. Nu,
Pro tio che tio okazis eble mi devos ludi alian. Se mi pensas che la video estos jam iom tro long, la filmo jam estos iom pli tro longa se mi faros tion, do por nun mi diros gis, kai mi faros alian filmeton poste por havi pli interesajn ludojn por montri al vi. Jen, Harlu, tamen estas je la unua rango, je la unua pozicio. No, dankon kai gis la venonta fojo.